Nowe informacje z polskich dróg. Policjanci pod nadzorem prokuratora wyjaśniają okoliczności wypadku, do którego doszło w poniedziałek w Zabrzu. W wyniku zderzenia śmierć poniósł kierujący samochodem osobowym. Auto zderzyło się z drzewem oraz latarnią. Do zdarzenia doszło w poniedziałek 20 stycznia po godzinie 20. Tragedia rozegrała się na ulicy Makoszowskiej w Zabrzu. Ze wstępnych ustaleń wynika, że 45-letni kierowca Opla z nieustalonych na chwilę obecną przyczyn stracił panowanie nad pojazdem. Następnie zjechał z jezdni, po czym uderzył w drzewo oraz latarnię. Niestety, jak przekazała policja, kierowca pojazdu zmarł po przetransportowaniu go do szpitala. Na miejscu śledczy wykonywali czynności pod nadzorem prokuratora rejonowego. Obecnie trwa ustalenie szczegółowych okoliczności tragicznego skutka zdarzenia. To na razie wszystko. Pozdrawiam, Szat Joker.